Jirpi jirpo kedo-an arnivang nanglitum Doctor Solomon Engleng labangso channel along nangkelangdunver akorte ingjir kedo-an aphan seme neli ahin pen suri suri kardom pipajirlo, kardom. Lasi non pi athesi neli pini ladak kedo ma lapen kopi athesi lapu Chinghon Asar Duarbagori APHLC ameiphu along neli kevang nangkahumri ma. Labangso alam aputhak nanglitum kecheng pen kiut an nanglitum nanglangduntha. Athema kopi athesi nelitum kachingki kachethan ma, labangso alam aputhak nanglitum angton pen nangarjuduntha. Lasi non neli alangliphan karjuponji chengpo. Lasi kedamtang apor Bhindo Ingti Deopani constituency along alangli APHLC alongsi chepa-okdunlo. Alangli amei isi amei inut ameiphu lo. Sitangte alangli APHLC along pen BJP along kachepa-okdun labangso alam aputhaksi alangli pen nelitum chingki chethanpo. Lasi non neli alangliphan aphrangsi karjuponji alam ke lahenlo. Tangte sir, nangliphan karjupon alamthe ke lahenlo je Bhindo Ingti alangli Deopani constituency along inut APHLC ameiphu lo. Tangte alangli BJP along kachepa-okdun. Tangte lapuson political a-leader atum ihi dunjui, ihi dunjui ahok kachesong aphan kalima kalang. Lapuson ihi dunjui, ihi dunjui. Lake Karbi akhei aphan kachinghon ma, mate Karbi akhei aphan kepavirlo. Labangso aputhak nangli than pachiniji ma rat atum aphan. To, kardom aphrangsi Karbi Anglong arat aphan setame neli kardom pilo. Lasi laso alam aputhak abangke neli kepaklar kangtung abangke lalo. Ilitum India along ke democracy country, democracy adet. Laso apotsi ahoklo, neli laso alam abangke kiningjedun nangji abangke pini Deopani along APHLC klembang atumsi laso alam ke chiningjedun nangji ba lam klarsi pidun nangji. Tebonsitame nangli neliphan nangarjulo apotsi neli party isi pu ahisap pensi neli nangliphan laso reply abangke nangpidun nangkokpo. Lasi alangli Bhindo Ingti Deopani constituency ameiphu BJP along kachepa-okdun pu alam si nangli nangkarjulo apot. Lasi ladak keme kehingno kechok kechokche abangke non nelitum angton pen chethanpo lone. Lasi ilitum dak mo pen neli thanlo, India along ke democracy country, aning hang aling si monit atum keklem kedam. Te puvoiphit setame ining hang aling si klemre nangji, damre nangji puta la kachokche. Laso apotsi party ke keklem alangliphan neli kejongdun kangtung ke lalo. Pini APHLC nangkeklem ke ilitum kono 2019 pen lalo. Te 2019 pen setame pini 2025 an ko-an lone na ladak party nangkangta labang alangli langdamdedetbom. Lasi kedamtang ilitum theklonglo, APHLC atum ha MP kachesongdun, MP kethurdun kecheng pen MLA, MLA pen MAC, MAC pen non next echu kedamtang MP ahut an abangke lakh ni an amonit nangbat tanglo. Lake langdam sote rapid piklo pusi neli pudampo, athema prap piklo je party laso a-party nangkangtang ke. Lasi alangli sok cho-elo. Sok ke hala achiklo chokche pute nangphit thekthelo, pen nangmen tong thekthelo, lapen ke ladak ilitum chorot longlelo. Apor pensi ajat setame chonghong chepaningding nangji. Lasi alangli ladak APHLC aphan kechepaningding un-elo bon, alangli neli chinidam ateng ke. Alangli chinidamdedetlo, APHLC abangke khei longri aphan si kachesong, lapen ke kevangjilang setame Karbi akhei lahei methang longri along kedo sungselet nangji, joi kejoi van nangji, lapen ke Karbi Anglong mantune pen kemang hemprek pachun nangji pu, lapen ke Sixth Schedule setame power ateng pen power exercise long nangji pu laso abangke alangli arlo an chinidamdedet amatsi alangli abangke kachonghong chepaningding un-edet amatsi BJP along dunjui. Lason lo bon. Setame neli kipudamji abangke lalo. Alangli penang an aphan chethan pulo he, alanglitum ahomosti amonit aphan. Neke party keklem abangke sangchot alak pusi kipu pulo. Setame non abangke alangli abangke kesang ke kalidetlo, BJP along te chepokdun ronglo. Lasi labangke alangli chematha nangji, je party akam keklem, pini Karbi Anglong arat atum mekri meklang si plengsetlo. Pini BJP along kekoi, kekroidun arat atum anta. Lapen hala keduntang atum setame APHLC pen katsi hala NGO BJP atum along chepokdun pen ahokpet halatum si Hemprek kehang bon pu kitindun tap pen amat alanglitum arnisi nini vet setame APHLC pen katlo. Kat pen alanglitum ako nangchirui thusi pirthe alam alangtum angton longdunlo. Si alanglitum aning chiduk si, aning chihoi si, ako APHLC along chevang thusi alanglitum chikubirlo. Je ahokpet latum ke Hemprek kachesong ke kali, ahokpet Hemprek kachesong ke pini APHLC J.I. sir kejapon abang henlo, ahokpet khei longri aphan kejapon a-leader lo, pen ahokpet ke khei aphan kachesong a-party lo pu chechinisi alanglitum ke nangchirui thulo. Tebon phi setame Deopani along APHLC ameiphu abangke alangli in methang kesangchot puta kali, akaprek atum anta arni ponthulang. Je BJP along chepokdun na pu laso karni ponpo abangke netum ta ningduklo. Athema alangli ke kechipu abangke kesang alang pu kesang alang si pute alangli BJP along si ako chepokdun thurong. Lasi ladak abangke alangli matha paklong palidam-et si alangli laso akam klem nangji. Athema APHLC pen jongsi kekat amonit atum abangke ladak pen neli kejongdunji abangke alangli pap anghor si kanghor pon, badunot neli non, badunot setame APHLC pen kekat do pute. Kopi apotsi neli laso apap anghor kanghor pon pu neli kejongdam pute, APHLC atum ke khei kesung aphan arjap pipo rat aphan, lapen ke Hemprek aphan si song pipo, khei longri aphan si karjaplo. Netum ke tangka maha pen nangkebei ke netum ke nangne, emethang alongri si lang, Hemprek si lang, lapen ke khei kesung kepajok si kenang pu nelitum abangke APHLC pen ke lasonsi klembomlo, pini arni ta klembomlo. Laso pusi rat atum, nelitum APHLC kachesong along keduk kelak atum, hanthu mehek chejor chot atum setame, ba dungkek chejor chot atum setame, auto chevek chot atum setame, nelitum aphan mei meeting along setame lang ibong bong bang bang ta nangpidunlo. Lapen ke pine sa biscuit setame nelitum aphan ba mei meeting ipado thip, mei thepi along setame alanglitum sike sivet ta nangcherapdunlo. Ahokpet khei aphan kachesong, longri aphan kachesong pusi alanglitum amethang apok angse choche junje pen kangchir kelang-it pen setame alanglitum nangchepadukdun, ma nangcherung nangcherekdunlo. Alanglitum chomu ave se setame nangchepidunlo. La-an aphi rat aphan lamchak pi-et aphi pini APHLC atum abangke laso party pen kat thusi belek asong along chepa-okdun pu abangke lake Arnam pen ta apap do, lapen ke ilitum monit atum rat atum pen ahirjuno ta do, lapen rat atum apap ta anghor pon dukji pusi neli jongdunlo, badunot setame. Lasi APHLC pen abangke badu le klemji setame aning thirjir pen kachepaningding atum si APHLC along kedo thekchotji. Tangka maha amek dokok, arloso amek dokok, lapen ke nesi gari motor ta, ne ador keso keso gari, ba nesi longle cherai longlap nangji pu lason aning keho, aning kephik dokok, ba Karbi hijan aphan kechelang selet, emethang longri aphan kachinghon kavedet, lason pute APHLC along ke nangklemdun thekthe. Lasi neli kejongdam abangke lalo, pini kopi pusi APHLC pen monit atum kekat thu nanglang. Pini ASDC arat chari asong ya pi song ya po ta hingno. Congress along keklem songjapi songjapo ta hingno. Pen BJP along keklem songjapi songjapo atum sitame pini hingno. Lake kopi apotlo pulote kedamtang an sitame Hemprek abaha pensi alanglitum ke rat aphan chongthui chongthai pensi alanglitum ser anghoi chepalongbomlo. Laso apotsi pini arni sitame MLA kekhibom atum noi, CEM, EM kekhibom atum noi, ba MP kekhibom atum noi sitame alanglitum pini lahai anghoi along kangni along ke komat pen ajakong lo pulote keduk kelak atum, amo rat atum pen ajakong si alanglitum pini ser anghoi kangni long. Laso ser anghoi kangni long apot ke alanglitum rat atum aphan ahirjume pinangji, kerap pajir nangji apotsi alanglitum abang ke rat aphan aning paduk rong, rat aphan pasung rong, rat aphan kepangnek nangji adim pachiru rong. Lapen ithe alam alangli kaningje dolang. Alangli kaningje ke lapenlo, APHLC atum ke mo aphi ke Bihari, Bongali, Bengali, Marwari, Desoli atum aphanta, mo aphi ke halatum aphanta parlo ponlapji pu labangso aputhak alangli kaningje do. Lasi non aphi ong bang akhei aphan parlo ponlong pusi alangli kaningje pon do. Tangte labangso aputhak kami ahin pen kopilo kipudamji? Lake nelitum asar nangthanbomlo ke, ladak ke pini Karbi Anglong along indigenous, indigenous pulote ilitum emahang thekthe ako sitame ba ha komantu pen ne hala Karbi Anglong district along le ako pen sitame nangdo atum aphan ke, ilitum abang ke, halatum aphan abang ke dak nang Karbi Anglong along abang ke, ilitum abang ke tirek ponlo dak ko. Lapen ke Adivasi atum pu aphan sitame non ilitum langdam tena. Adivasi atum abang ke bang Fifth Schedule ke bang si nangkelong paphrang. Lasi ke dak alam en abang ke Adivasi atum sitame tribal. Laso apotsi chingthum damlo pulote, ladak ke tribal laso pinaklo apotsi alanglitum aphan sitame pini Adivasi pen indigenous khilonia pu aphan ke nelitum ta parlo pon nangkoklo. Lasi ladak abang ke athepi kechinidam nangji abang ke lalo, monit atum abang ke amethang akopai ba alekha jongsi dokok pulote, ilitum neli alangliphan laso kipudam abang ke alangli ning oi nangne, muthe sarlamthe kipu do. Bongkrui kechodetji achainong ke jonghe lekok sitame charteng phrukji pu ason dak si. Monit atum abang ke aning kehang helo pulote, okor la party along chot kalilo, ning kechehang along sitame kepathe dopik. Nepo kroikre, nehem aso kroikre, sarpi kroikre, ne-i kroikre, nete kroikre pukok ye. Jonghe le ane alangtum aning chedok thomkep sitame, mo hala kepathepo pulote, lasonsi pathe rong ye. Thik ason thakthak si alangli sitame kepathe pon abang ke lalo, pini APHLC atum abang ke kopi pulo pulote akaprek aparty aphan chelang pon thudet to. La abang ke kalilo. Nelitum abang ke kechelang pon nangji ma, chelang-et, a history ingthum-et si nelitum abang ke kechelang ponlo. Ladak Adivasi pen pini indigenous atum aphan chelang pon me ma chelang pon ma lang-et, Sixth Schedule ateng pen ingthum dam clear si nelitum abang ke ladak pini APHLC along sitame lahai atum aphan jakong en pon me ma en ponno ma. Nelitum ingkrung ingrang krap ingrap-et si lahai abang ke nelitum keklem pon. Alangli akoi kipi jo. Lapen ke la chot kali alangli abang ke. Arlo arlo pu abang ke. Laso alam ta inut banghini atum nangthanlo. Alangli kechethan pu ke lapulo he. Neke do-an sirkep along a president apot lasi nephan abang ke hala dhorom pen sitame laso a party keklemdun abang ke nephan abang ke nangpujolo pu. Sitame alangli abang ke dhorom nar ke kecharchung dam chot. Alangli abang ke laso abang ke dhorom aphan ke koi damdedet nangji. Lasi alangli abang te pini ante alangli laso alam kipu abang ke lason dhorom along klemdet apot party along ke cheklangdun nangnelo, ba klemdun nangnelo pu ante non alangli BJP along kedun ke party kali mante. Pini BJP along chepa-okdun sitame alangli party si klemdunlo. Pen alangli to nelitum ining oye. Alangli klemkledet pen sangjoilo. Nelitum along nangklemdun ta chok, nangklemdun ta chok. Sitame alangli laso a dhorom aphan alangli amen enpon si alangli kesangji aphan alangli pulo. Sitame alangli ante ladak kenangsot do ma, BJP along alangli arje amumang chepaklangdun nangji kenangsot dolang ma? Avelo. Lasi alangli jongsi klemklelo pulote klemkledet si alangli dojoi nangpo. ba alangli iri joi nangpo, sang joi nangpo. Lasi dhorom aphan abang sitame alangli lahai ke akoi piponpedet nangji. Alangli jongjung aning kehang pote, jongjung aning kehang pen dam, nelitum sitame alanglitum aphan arisan dun thipthedet ke. Nelitum ta kokdun pringpredet ke, nangdun pringpredet ke dunripo ke. Lasi monit aning ke badun sitame ilitum khang un-e. Ilitum ke kopilo pote abang koktan thai meme, aning ke kopusi kok unpo, kematha ke. Ilitum lake un-e. Lasi alangli aning kehanglo, dunlo, sitame nelitum abang ke non kepudun kangtung abang ke lalo, alangli klemdun pame nahok asong le do sitame. Lason monit atum abang ke damdam vangvang pute, lason keklem ke badu leader sitame kematha hini dak pute, sarlamthe kipu do, telong kekapji pute, isi telong alongsi akeng chibipon vet nangji. Telong hini adak ikeng chibipon pute, ya lang jangplung apotpo. Lasi alangliphan sitame nelitum kachiningridun abang ke lalo party pen alangli APHLC ke hingno chokche pulo, pini Tuliram Ronghang abang aphan kangton kangthilok, kether kehaplok, Karbi Anglong alongle kejorlok, lapen ke Karbi atum aphan kedo kethak aning ingsamjin pen ketharle damlok, ha keche kebe atum aphan abang ke abang voreng kipi pen danglok, facility kipi pen danglok, pirthe pini Karbi Anglong along nangpahupdetlo. Karbi Anglong ke imekthang akurang thum masi pini Diphu along sonson ta abang keche kebe atum nukpak pen nang, jontu januar ason nangthekkoksi, nukpak pen nangchorlo, nangthulo, nangvatlo. La-an aphi sitame alanglitum ning ingsamdet pute lake padun nang. Pini la bindung ti chot kalilo, APHLC along keklem atum, komat ne jongsi lason dolang pute, nelitum abang ke ahokpet aning aklong pen nangkedun kali pute, nelitum pen chetrek o juyong me-ong. Athema nelitum aparty ke ingthir-et pensi klemji, lapen monit atum aphan, ilitum rat atum aphan aning pangsamjin pensi klemji. Nelitum kether kehap, lapen ke chongthui chongthai, lapen ke nelitum mo kevangji lang-an sitame rat atum apap ta inghor he, lapen nelitum ke arnam arni apap ta inghor he. Nelitum ining thirjir pen klempo, lapen nelitum un-an si songpo, un-edet te un-edetlo. Sitame nelitum lason abang aphan kepachorai pachokei pen nelitum ke serang hoi long nangji, lapen nelitum methang jongjung ale aphan pura nelitum ke kesisong kali. Lahenlo jo. To, tangte pini alangli pen ongdung alam ilitum aphan nangthan nangpaklarlo. Lasi kadokave kelang arat kedo-an atum aphan sitame neli ahin pen kardom pipajirlo. Pini ke la-ansi ington pen kok, kardom.